Avant le coucher du soleil, le jour de son 16e anniversaire, notre chère princesse, à l'aiguille d'un fuseau, se piquera le doigt et tombera ainsi dans un sommeil éternel. Un sommeil dont jamais elle ne se réveillera. Juste parce qu'on ne l'a pas invitée à un banquet, cette femme aux cornes balance au berceau la malédiction la plus immonde, sur un nouveau-né, sans la moindre pitié. Mais devant les supplications humiliées du roi, elle laisse quand même une chance, une lueur d'espoir bien toxique. La princesse pourra sortir de ce sommeil semblable à la mort. Mais pour cela, il faudra un baiser d'amour sincère. Ce sort durera jusqu'à la fin des temps. Aucun pouvoir sur Terre ne saurait le changer. Parce que pour Maléfique, le vrai amour, ça n'existe pas. Point. Pour protéger sa fille, le roi ordonne de saisir et de brûler tous les rouets du royaume. Puis il confie sa petite à 3 fées, pour l'élever loin, au fond de la forêt, jusqu'au lendemain de ses 16 ans. Sauf que le roi est loin d'imaginer une chose. Celle qui a lancé la malédiction, Maléfique, observe tout dans l'ombre. Elle est tellement laide qu'elle inspire presque la compassion. Mais pourquoi pleure-t-elle autant? Je pense qu'elle doit avoir faim. Alors, tu es content? Avec ces 3 sottes, cet enfant finira par mourir de faim. Alors, quand le bébé pleure, elle n'a plus qu'à envoyer son corbeau rapporter du nectar pour le nourrir. Quand la petite apprend à marcher et manque de tomber d'une falaise, c'est encore Maléfique qui, à une seconde près, fait jaillir des lianes pour la rattraper. Au final, ironie totale, la lanceuse de sorts devient son seul vrai bouclier. Les années passent, et Aurore devient une jeune fille superbe, pleine de grâce. Elle s'émerveille de tout, surtout de cette muraille d'épines qui sépare 2 mondes. Et un jour, elle prend son courage et entre dans cette forêt mystérieuse. Vous êtes ma bonne fée, ma marraine. Je savais que vous étiez tout près. En regardant cette fille qu'elle a, malgré elle, fait grandir, Maléfique comprend pour la première fois l'ampleur de sa faute. Elle est tombée amoureuse de l'enfant qu'elle avait juré de détruire. Dévorée par le regret, Maléfique décide de réparer. Une nuit, en silence, elle s'approche du lit d'Aurore endormie. Je révoque mes paroles. Je révoque le mauvais sort.